Drugovi, hej! Ako vam se piše, nemojte tu. Napolju je električni klozet. Ajde bre čoveče, pusti nas da trenimo. Majko, ovo luda čovjek. Jare, ne mrti se kad ti kažem. Jare, miruj. Pajo, moram da te nešto pitam. Ubi me, eto, ali moram. Spava, Jare, ili stvarno ću ja tu usmijekati. Usmijekat ću te noćas. A kakav si to čovjek, 3 dana oka nismo sklopili ti. Budje Bog. Ma spavi se, evo kad bi legao momentalno bi zaspao. Ali ovaj idiot reče, ima električni klozet. Kakav je to električni klozet? Klozet? Ma rupa ko rupa, prepusti. Električni klozet. Volje zima, majku. Kako je električni klozet? Znam da ima električne stolice. A za električni klozet još nisam čuo. Idiot. Pajo! Znaš kakav je to električni klozet? Ima sjelicu iznad vrata. Sad ću stvarno te pedali. Ajde bre, čuti, spavaj tu, budal. Električni klozet. Idiot.